Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Kakunta Farm. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas cara mengobati merpati yang sakit batuk, pilek ataupun yang biasa disebut dengan bengek. Seperti ini ya. Nah, ini adalah foliar untuk betina-betina calon indukan saya. Di sini salah satu ada yang sakit bengek ataupun pilek dan batuk. Ciri-cirinya adalah burung seperti ini, seperti ingin membuang dahaknya yang ada di saluran saluran pernapasan. Nah, ini adalah sakit. Untuk penanganannya cukup mudah, dan juga burung yang terkena sakit seperti ini tidak mudah untuk menularkan ke yang lain, asalkan burung yang lain mempunyai daya tahan tubuh yang sedang bagus. Ini biasanya terjadi karena yang pertama adalah kandang yang kotor, lalu yang kedua adalah cuaca dingin, yang ketiga adalah kandang yang lembab. Di sini emang ya agak lembab dikarenakan sedang hujan dan terkadang airnya sampai masuk ke kandang. Seperti ini contohnya. Nah, seperti ini contohnya. Ini burung yang sedang sakit. Dan untuk penanganannya sekarang kita ambil dulu. Dan langsung saja kita mulai cara penanganannya. Sekarang kita ambil dulu merpatinya yang sedang sakit. Nah, seperti ini ya burung yang sedang sakit. Ini tadi burung yang sedang sakit. Untuk saluran pernapasannya waktu bernapas kayak agak serak. Nah, paruhnya juga agak sedikit kebuka. Nah, ini burung yang sedang sakit bengek ataupun pilek. Ini dikarenakan di saluran pernapasannya ada semacam dahak ya. Ini cukup mudah penanganannya. Hal pertama yang kita siapkan adalah yang pertama ini air, lalu yang kedua adalah tetraklor ya. Ini sangat efektif untuk mengobati masalah di merpati dan unggas. Caranya ini kita celupkan di air. Nah, ini tetraklor kita celupkan di air sampai basah. Lalu setelah kita celupkan, ini kita tunggu sampai agak lengket. Kenapa? Karena nanti ketika lengket kita masukkan dan tetraklor akan tertahan di saluran pernapasan. Nah, itu nanti akan ngebuka dan bubuknya itu akan tersimpan di saluran pernapasan. Lalu merpati akan seperti batuk-batuk dan mengeluarkan dahaknya ini.
melalui hidung ataupun mulut. Dan kita langsung saja kita oleskan. Ini sudah lengket ya, sudah lengket. Kita masukkan. Nah, nanti efeknya merpati akan batuk seperti ini. Ini nanti mendorong keluarnya dahak dari saluran pernapasan dan saluran mulut dari merpati tersebut. Setelah seperti ini, selanjutnya kita karantina merpati ini. Kita berikan tempat tersendiri. Dan sekian dulu video dari saya. Jangan lupa klik like, komen, dan subscribe serta share dan aktifkan lonceng agar semakin berkembang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.